Mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye amahoro. Izajya wanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuganira ibijanye no kubandwa, mw'uwo mugirwa ujanye no kubandwa tuza gufatamwo amajambo abiri gusa. Nyibutsa Akaranga no kwibutsa. Hariho abari babizi, ni vyiza, ni ukwiyibutsa. Abatari babizi nabo bica bifasha yuko baca babimenya. Muri ayo majambo abiri gusa ntituza kurondogora, ni ukugira ngo umwe aze gufata ijambo bita ibiyaga, duce twiga no gushora ibiyaga. N'ayo majambo abiri gusa. Kugira rero usobanukirwe neza ibiyaga ivyo ari vyo, mu Rudende bavuga ikiyaga, mu bwinshi bakavuga ibiyaga, haca haza gushora ibiyaga. Navuze ko ayo majambo abiri gusa tugomba twige uno munsi mu mico n'akaranga vy'Uburundi. Murumva yuko ururimi rwacu rubitse amajambo menshi, ayo rero ntuyitiranye n'ikiyaga. Twumva ikiyaga Tanganyika, ikiyaga Cohoha, vyandikwa kumwe ariko mu mvugo si bimwe. Nico gituma rero turi mu mugirwa wo kubandwa, mwumvirize neza ayo majambo abiri muyasobanukirwe neza. Hanyuma rero banze ndabahe ikiganiro muvyumvirizamwo, hama rero nce ngaruka tuganire. Ni ikiganiro twagiraniye n'abakurambere bahariya Inkoma, muri komine Mpinga Kayove, na neza na neza ku Mpinga, ni mu ntara ya Rutana. Murakoze cane rero, reka mwumvirize ico kiganiro hama duce tubandanye. Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga. Kugira bashoboye babe bari bashoboye ivyo biyaga bagiye abo bagiye kubandwa gushora Gushora ibiyaga. Abaje kubandwa ngo nibo bita ibiyaga. Abashora nabo ntibajya babaherekeje. Ku rugomero niho haba amajambo menshi. Umuntu yasitse ku rugomero rero baramwuhagira. Uyu ushitse ku rugomero, ushitse ku rugomero witwa ugiye ushitse kw'ibanga rikuru. Ego, nizigiye yuko mwakwirikiye neza. Ibiyaga ni bande? Ibiyaga nabaje kubandwa. Ibiyaga nabaje kubandwa. Murantegera neza, nizigiye yuko mwavyiyumviye. Haca haba rero gushora ibiyaga. Gushora ibiyaga kwari ukujana ababandwa ku rugomero. Kujana ababandwa ku rugomero bavyita gushora ibiyaga. Barya nabo bashora ibiyaga bavuga ngo nabashora ibiyaga. Abo bajana ababandwa ku rugomero babita abashora b'ibiyaga. Barabashora ibiyaga. Gushora ibiyaga rero ni ukujana ababandwa ku rugomero. Gushora ibiyaga, kujana ababandwa ku rugomero. Hanyuma nabo rero ibiyaga nabo bariko barabandwa. Nuko rero ndizeye yuko muri iki kiganiro kigufi ariko kirimwo amajambo nkoramutima ushobora kuba uyazirikanye neza. Twavuze ko ari abiri kugira ngo ushobore kuyazigama. Wumve rero ubuzima bw'Abarundi ko bwari bwubatswe aho hambere. Urize amajambo abiri. Twiziye yuko uyabungabunga, nuko nawe uzoze urayigisha abandi, kandi aho uzokumva iryo jambo uzoritahure, uzomenye bavuze mu mugigwa wo kubandwa ibiyaga abaribo n'abantu, hanyuma abashora b'ibiyaga baribo, kuko hariho gushora ibiyaga babajana he? Ku rugomero. Ku rugomero abatavyumva, ni ku mwonga aho bagomera kugira ngo inka zizoze kunywera amazi. Urugomero tuvamwo ijambo kugomera. Nuko rero aho rero ku rugomero harabera ijambo rihambaye ku bijanye n'ubuzima bwo kubandwa. Ivyo n'ibindi biganiro vyo hanyuma, kuko uyu munsi twavuze yuko dufata ayo majambo gusa ari abiri. Mu nkundi rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, tuzoje tubonana mu biganiro vyo hanyuma. Feliciano Bankunguka ndabasezeye, mugire amahoro.